Hello everyone, welcome back to my another vlog. So guys, phung kaham chu tono no. Engke iko phung ai nai male mia orange mi wati phai tong hadu engke tawu go ses haria ko wate asike wati phai tong otem tem yang no khabo kosom engsa wate ajung ni sim phai mani yang karen bo kare men problem ke bo haisi karen kere wati phai kan ke amti hai mama yang ke mama iko phunga siri siri ba chake no gam sanawoi thungai tong khai ko ke abono kisa tabu phungni cha nangai paigra na tabu cham uthungai tongo tini ke dut cha nang sinai kisa nang jaya balo suka dut cha ro ke abono logi ko chamung ke kisa moidani awang chirina nai tamni male cha buk jango hunai ke abono tabu phungo hangkan ke iko phan tok bai alu buti khairi sinai moi borok ke chana musungo stangni simi chana hantong mani khas khaijak liya moita gabon bagi tini ke ko fungono berma buti songai istana ke tabu ke ang chanang paigrana khoi ka wang chini ki sari sherka ke bisi chini ganang ke ang thokja gyabono ke norogoro cha iko chatta sinu tamni male kap maman bim papa kring ke ba tinta kap nong siu yang wati phai nya ji pura har pek latra petra khai kalang kha tok nok tai nok bus kango ke ba banta khonla phai mani yang go phan tok buti yor na hanai ke tabuk tok po phio kalang snai nai jo tok ro i ku phul bun nok ni tok sik oro pha phai thui tong phai ta sini ro dol ka bang bala dol man jakta nai la saka se kala yo tok ro nai du o mayo o khe bonji ekdom nokhrai ma ya tok ma kotor tok yang go puru bang suka sino go tok saba sunu ko bang ma jai khanya ring ya bak sab thar khe ba ke abuma ke tabu ko bono tok ro phio bai pe khe bata ke banta kholi tlang sinai mo banta kholi cha jang ma to bo se komor yang tong shimo ko cha oron mang bu hang phang ja sing ke baron mang cha ja ke tongu to boro ro to mu tongu ta blai ke tabu ani mu toi ko muni pa kha ke yang bai motom phai tong kha mui bo munjak to mayo khman marang tong kha ke tahu to mai chai me kho ni kasrok pa khun ke ba tahu ke bantari rekha bantar bai man pore ke to tikla sinai kisa kholoboi ke ang tabuk ke kamrok pai ani tabuk kan ke tuku sinai ang tuku oi satrai sok pe kan ke tini ka ni bagai kam no pai jak haise tam ni himale tini kisa res khaina hane to wang tini joto nogo botongo ma botongo baba botongo ke ba tini sasi sande hingka ba sande ba tini joto nogo tongo hai diba ke abono tabo ang kisa satrai rok sogoi je kam khaina tang khai pai tini hingke ekdom rokoi je ani kas to mani kisa misa khainai hingka abono tabo kisa tukunai tukman pore ang no gote sama lai pinai ma sungni bo jora grei mia bo nano sungno ro thangu bo saimia tini thada thano thangya di poro ke thajingo sai jongmali khanawo thada mane thana pan chang songo haisi ke abono ani tai res sitongulak kisa misa mama no bamnai tong khangke ang mata kisa mane aram nangja guta ke sajung mang bamna ni gangka sike lengo mane jarai chikon chapano bamui tongna ni leng bole ke tabu to hi mai manja ke yang bo thango hai bini logi khaprum lai ma tongo ta haisi ke tabu khangka ang iko tuku bai pai hingkang ke ang kisaro karen phai re katabu ke kolomani ba sugu jongra khang ke bono tabu kok kisa ma sagana nai ka mi ani video no tuyei manai asta ni video ang khaimani ga saketa mansanai ma saime yabla bo sine ang para ka jamo thangjak du hingkang kai manogo phai kang ke bo phai ke no leng jakha ke thuka bo mai chawai kisa sar satta rogon thui pe khama hangka 10 ta rogo basa khana hangka apro bo blog nai khata ani hangka blog nai be pai hingka a video no khata ang manai asta ni bagai video sramani hangka abono no goi hingka ma hangka apro no anu ringkha phaigra de hingka ang bo thang maliya choi basa thui jong hangka ba bono ani ro ani ro mo phaika hangka sangka nung bho asta bai kok sasa nei bokhe bujikha ma khe bujikha ang manai asta bai kokolo kok sawo hini ta hangka amti hayan sakata ang bono bujogai ma sakata bo an recommend khayo hangka anga sung hamjang mani ta mun chanai sai kul pailiya sike bakha tong thokjak suka aboni bagai manai na hambai dina bagai ango video ma sram ka ni sakata mano hangke ba o ni hinga puro ma hangke
ma bo to bini big fan bele boni subscriber bo belai no hamjago ma bono kiu ding jago na banai thok jago bini kok samani je bini behavior bini jote activity mane chajago tabo mane agi bo ano sawo bo video nai khanka ang bai khane kok salai bo ma kam rok tang thongpur pano estani haike content rok angko nai thogo mane iko hai rok hun satabo nai thok jago ta bini video ro gamti ro mele khena chajago bo mele khena support khayo ma bo ke tai ani ma simi yana joto no bono support khayo ang simi yana manai no support khanai tai joto kobang ma je bono hamjang nai ro bini khasuk sa rok bono support khayo haise abono ma bo mia video nukjak khamuta bo angko ang tamin chanai botong khe tang bono furung mang khamu bo thai ni message rena musungjang mani ke abono tini bo ani video ni through tei kasekani kok sana musungjang mani manai no tamni himale borok ni hamjang mani ke tai bini bkha afsus paya ke bono successful khaina nango tamni himale bo bkhawo si sui to ma to no mane bono kono bo sana musung bo saime yangi tongo kangke ang bono tini sasiten nai abono video kisa mani video clip angnorong no furungnai bo sana musungjago hingke ba amga borong no to je bini musungmani no to khlai riya hingke abo tamjani haibele bo khakaisa kosto ngoi tongo mane je success ngya sak he diba hingke jekhon kam sini successful lungo afrusi singtai bo kha tong thogo e same amti hainyo anima bomti haingi tongkha mane pas thangya haingi tongkha tamti hai hingke abon matai tong khainai bo barbar ano request khaima haineng tongkha bo kok sana musungjago an video phai hingke ba mano ang thaini kok sari sinai hingke tai se iko ang nong no thaise saipe adiba ni tini res nei yang le res ni manglaga hingke chu tabok ma ni video iko kok sana pu bo iko nam nayo ang samay mangkade nayo tay ladok kayo ang ani hasan hanyo an gusan somano yang samay mangkade daily na ang video rongo nayo tay ang muti na live rong na ang like kayo tay comment lo wisu kayo bo tay bo kahang tay kalau foto dengkeng, tapi begono hamzage joto no. hingke mai iko thaisa thaini manai ni bagai sai khanareka gang tabu khungkan kan no kaisa magic program do naidi mama je kriga uje waing khilima ni gan aburo sakhe kabu bo iko nai na di bini tomo bomte tulung sorry le tulung ayo tabo hingke fungni mai sasina yang mai bo khui tongkha hingke yang hingke ani mama krida na rogbin tomong no khana bele bo jirai ni simi nom te haiwa inkili mani gan ro khanai maya tang jan dukho nang jagong ke ang bori sabiya ta onyo gan ro sawi khana ro bono hingke se thu ka tabo ke mai rok sabai pai angi ko kwai se chai na jao kha kwai bai ke ekdom tang sana ya khala sima lailiya mane daily to sayo washo uchurok chaja go ta bono loyeng tongkha yang mama bo thui tongkha iko tabo 10:30 siko thui tongkha bo taise ke basa nai bo bono basa khe mairo chari oi tu kurina nangja wan ongke yang ongke ani res kri tai tabo ke moi kisa song tong mani hayango ma nano no naina ne thana nangsi nai po ongke moi ro kisa songai ro na hine iko a bai jinga songai tong mani chana mo songja go nano ongke ben bagai bono songai tong mani hingke ba tam ni male ma songbo jora kere je puru jora tiklai mano ma bo thangya tongya tam ni male buma no sab khimna mo jongba hingke yang kibu ma ya hingke nijeni kamon bo kibi ma ya tobo waisa uisho sande rogo simi somai rok tiklai ma thangja jao tam khainai tai kitabong ki ko nano no awang ro kisa charna ni bagai guriani awang cheri kisa rohanai bisi lori si thangka bo tui bangai thangka hingke iko tabung hingke ang sernai iko seri tongkha kacak ekdom guriani awang kisa loro haisi tui misingi thangkangke kisa ko lor thangkata abono hingke yang
ko ang mukhay bo kisa songi ro hona hinay ang tentri bai kisa tomato ri kharo abono mukhay sana mo junja gunano geboni banta mukhay kisa songi ro hasinai thangai bonai maya ang bo yang chirai ke